Untuang ado kawan tibo siko kini ko. Ambo mintak pamit pulo, eh. Bagitu barek badan ko maninggakan kampuang halaman yang ambo ko cinto. Ambo malangkah ka rantau urang, bukannyo untuak bagadang hati, tapi untuak marubah nasib diri. Nan dahulunyo. Di kampuang memang ambo ko susah. Ayah jo bundo alah manghadokkan kuaso. Kini ambo ko kuntui sabatang karo, tiado tampek untuak mangadu salain ka Tuhan. Ambo badoa, mudah-mudahan ditarangkan jalan di rantau urang ko, supayo bisa mambangkik batang tarandam. Tabayang-bayang di ruang Minangkabau, tanah nan den cinto. Ikolah ibu kota. Mancaliak urang rami, rambiang di tompek di kampuang. Karajo awak ka sawah, ka ladang. Ikolah. Nan sambilan ruang, rangkiang baririak di halamannyo. Bilo den Ya Tuhan, a karajo di siko ndak ayo. Deh, dompet tadi di ma yo? Deh, di ma yo? Uda. Nampak dompet awak tadi jatuah di siko? Oh, ndak ado doh, di ma tadi jalan? Di siko, ah, awak ka pulang, ah. Tu baa caronyo lai? Baa yo? Di ma tadi jalan? Di siko, di handphone. Di ma yo? Ayolah, kito cari lah samo-samo dulu. Cubo dek dicari di situ. Oh, itu ndak, Diak? Itu ndak dompet itu? Itu tu. Nis, iyo. Iyo, iko, Da. Caliak isinyo dulu. Cukuik isinyo. Deh, lai, Da. Syukurlah kalau lai lengkap sudah. Deh, makasih banyak yo, Da, yo. Yo, Diak, samo-samo. Uda dari ma? Kalau ambo dari kampuang, Diak, pai marantau ka siko. Jadi, Uda tinggal di ma? Ah, alun tahu lah, Diak, di siko kan baru nyampe juo. Baru sampai pulo di siko dulu. Oh, jadi ndak tahu nyo ka ma? Alun tahu lah, rencana kan siko kan cari karajo. Ah, ndak gitu doh. Bisuak datanglah Uda ka tampek awak. Kebetulan apak awak kapalo sekolah di siko. Bunyi kabanyo, sekolah awak tu manyadiakan staf. Oh, berarti bisa tu ambo masuak tu? Bisa, Da. Udah, Diak, kalau gitu, besok pagi Uda cubolah ka situ. Jadi, Uda. Ndak gitu doh, Da. Pulang lah awak dulu, Da, yo. Oh, iyolah, Diak. Oh, iyo, Diak. Namo adiak sia kini ko? Namo awak Uki Bungsu, Da. Oh, namo Uda.